E, ʻia ora na, ʻo teie ʻo Koko Mamatuʻi. Tei piʻi noa hia ʻo Koko Mamatuʻi, tōʻu iʻoa mau ʻo Louis Daniel. Mea au era nā ʻoutou noa iho ʻo Koko. Nō Faʻaʻā, taʻata tumu au nō Faʻaʻā. E au ʻoe. Oui. Oui. I te vahine haʻaipoipo taʻa i te mātāmua. Vahine marite. Mais c'est un mariage forcé. Fārerei mai nei ʻoe au te pōtiʻi iti nō Moʻorea. E. ʻO te pā te vahine riro e metua nō. Fārerei au iāna i Pōmare Show, i Tahiti Village te reira tau. Tei rāpae au te faʻaea-noa-raʻa te reira tau, ʻaita paʻi inu ʻava faʻahou. Tei rāpae au te faʻaea-noa, haere mai nei ʻōna e fārerei ana, mea taʻa e faʻaea-noa-ra ʻōna ʻahuri, nā atu ra e tiʻa roa i tū parau nō te faʻaea i te fare. E purotu, nā toro ba. ʻAmata atu ra māua tāʻu parau. Mātau mai au ʻōna e, roa atu rendez-vous pauroa. E. Hoʻi atu ra i Marite. I Hollywood, roa paʻi tāʻu ʻohipa i mea Seven Seas. Haere mai nei te hoa i tōʻu mea, Jyoti Farnham. Nā mea kō, e ʻa tāʻu ʻohipa, nā mea nā ʻuni atu vau, ʻua ʻite vau i te havahaʻa o te ʻohipa. ʻUa oti te fare o mea mai ʻoe i Tahiti. E hoʻi, nā te iva e haʻaputu te moni ʻofa te voyage. Nā mai, ʻua chef stew ni UTA. Hai. Ia. Te hinaʻaro faʻaʻite atu, e ʻua hinaʻaro hē, nō te vahine paʻi ʻua i Tahiti. Mane ʻo Jyoti mai ia, hei nā, nā tō ia, nā tō vai ia, e ʻohipa vau te reira. ʻAi, te tahi ora. ʻOi tahi ā māua ʻo Jyoti, roto i te pere o Jyoti, aéroport. Tahiti. Haere atu ʻo te appartenir o Faʻaʻā, les sœurs de Faʻaʻā, e? Paʻi NDA, te ʻō pauroa, nā mea paʻi faʻahei, nā tō, te mea paʻi appartenir roto paʻi te mea, te avion. Nō, e te appartenir, mea faʻahei au. ʻO mea faʻahei au. Parce que te mau taime, besoin paʻi rātou, tauturu ia rātou. Terā, te ʻō terā rua vahine te ʻō. Nā mea nei au, ʻoia i mea, ʻaita e riro vau. Nā, e terā hīmene tā i pāpaʻi nōna i Hollywood, tū pāpaʻi ra i Seven Seas, mea nā ʻō tōna haereraʻa. E purotu, hoʻi ʻoe nō Moʻorea. E au ʻoe i te mahana ʻia hahi i niʻa i te ʻiriātai. E tiare mau ʻoe ʻo nāʻu. Auē te noʻanoʻa, e te haumārū, e tupu mau ā te horomiri. Teie nei ʻua ʻite vau e haʻaipoipo paʻi i te ʻĒtārētia. I te raʻi, Monseigneur Michel, i muri aʻe nei te mau rāveʻa atoʻa e, ʻia haʻaipoipo māua. Auē terā rua. Haʻaipoipo mai nei māua i te ʻĒtārētia, tā te hau, tā te ʻĒtārētia. ʻIte mau ia au terā rua. Monseigneur Michel. Auē ʻōna i oti e hōʻē ʻutuāfare tōʻu. Haʻaipoipo mai māua, fānau mai māua te huaʻai tamariʻi. E purotu hoʻi ʻoe nō Moʻorea. E purotu ʻoe nō Moʻorea. E purotu ʻoe nō Moʻorea. Te iʻoa tāʻu vahine ʻo Marie, Marie Brodès nō mea, nō Moʻorea, Haʻapiti. E au ʻoe i te mahana. Ah, c'est une belle fille. Brune, ʻaita e nehenehe parau. ʻIa hahi i niʻa i te ʻiriātai. E au ʻoe i te mahana, e au ʻoe i te mahana. Vito e, parau paʻi nā te Marite sunrise. E au e terā mahana e topa ana paʻi i te ʻiriātai. Rua i te tōna unauna paʻi, tōna nehenehe. I te au a te vahine, nā te vahine haʻapiʻi au kō. Nā roto e faʻaea tāua. Terā te reni e rave. Terā reni ʻoe i te Atua ra. Te mahana Porotetani. E tiare mau ʻoe ʻo nāʻu. Ā tō māmā, tā ʻoe faʻaoti te reira, te reira. Auē, auē. Te mea 10 matahiti tōna moʻeraʻa iāʻu mai terā 10 matahiti. Mai te mea ra ʻōna tīpiʻi hono ʻōna iāʻu ē. ʻUa hīmene vau nōna, ē. ʻOaʻoa rā ʻoe, tāna i hōroʻa mai iāʻu, tāʻu parau tamariʻi, noa atu ai e te turituri. Terā ʻoaʻoa nō te mea e huaʻai tamariʻi tāna e vaiiho mai i roto i tōʻu rima. Nō te reira haʻamāuruuru i te Atua. Nā te Atua te vahine i hōroʻa mai. ʻAita, ʻaita, tei roto noa terā ʻohipa mea, terā mai raspa i nā ʻoe nā mau haʻi toa. ʻIa te hopeʻa, te hopeʻa. E. Auē te noʻanoʻa, e te haumārū, e tupu mau ā te horomiri. Haere mai ra mau faʻaʻinoraʻa, nehenehe parau, e parau mau hara, te ora terā bêtise paʻi de la jeunesse, hein? ʻIa hahi i niʻa i te ʻiriātai. E tiare mau ʻoe ʻo nāʻu. Auē te noʻanoʻa, e te haumārū, e tupu mau ā te horomiri. E tiare mau ʻoe ʻo nāʻu, nāʻu ā ʻoe. Auē te noʻanoʻa, e te haumārū, e tupu mau ā te horomiri. E tupu ā paʻi te horomiri. E maire paʻi te reira hauʻara. ʻOia. ʻOia mau. Terā e tumu i pāpaʻi ai te hīmene nōna. Nā roto ia ʻite ʻōna te here e turu vau iāna. E ʻeiaha ʻoe e faʻaroʻo i te parau a te feiā ra i ʻō atu mai. Nō te mea mea rahi mau paraparau. Ei, ʻaita ʻoe e ora i terā taʻata. Terā taʻata ʻia, mea rahi, te faʻaʻino i teie nei parau. E tupu mau ā te horomiri. ʻIa ara tāua i ʻō, i tīʻō te ora, kō, faʻaroʻo mai tāʻu parau, tīʻō te ora. E au ʻoe i te mahana, ʻia hahi i niʻa i te ʻiriātai. Auē rā, nā mai au e kō, haʻapiʻi tāua i te faʻaʻoromaʻi. Tō māua oraraʻa, ʻauhanohia māua. Auē te noʻanoʻa, e te haumārū, e tupu mau ā te horomiri. ʻUa ʻite ʻoe, parau rahi tāʻu parau i te taʻata. ʻUa roa e hauʻa i te ʻāpara, e ʻere hoʻi ʻahuru. ʻIa hauʻa ʻoe te vahine o tō tāua fenua, tē vai ra te hauʻa hīnano, e terā hauʻa maire, e terā hauʻa tiare Tahiti, ʻaita, ʻaita atu ai, terā. Terā i ʻō mai ra, ʻaita e ʻāpara ia. E purotu hoʻi ʻoe nō Moʻorea. E au ʻoe i te mahana ʻia hahi i niʻa i te ʻiriātai. E tiare mau ʻoe ʻo nāʻu. Terā maire, terā hīnano. Ei, tā tiare Tahiti. Ei, ia. Terā te noʻanoʻa o te vahine Tahiti. Nō te mau māmā vahine Tahiti. ʻA faʻaʻoru ia ʻoutou. ʻEiaha e inuinu, ʻo koko, ʻo koko te. Baby, no more place like Tahiti, ā. ʻAita, vai, mai tō tātou, tāʻu, faʻaʻoru o tō, te nehenehe o te vahine o tōʻu fenua. Nehenehe ʻoe e faʻaʻoru iāna. ʻOia, terā ia tāʻu hoa iti. Oti tā tātou tāpura ʻohipa i teie mahana, fārerei faʻahou tātou, ʻa noho iho, ʻia ora na.